Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, laiˉ yaˇ suhˍ kaꞈ awˬ hpfuhˇ daꞈ jaˇ law mehˍ. A nyi hk'awꞈ kaꞈ daꞈ a le. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'awꞈ a nyi hk'awꞈ aꞈ kehˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ daꞈ ve law. Chi hk'awꞈ chi k'oˆ a laˇ k'o le, peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ, laiˉ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chi hk'awꞈ lehˬ iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ daꞈ ve teˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ hehˉ mehˍ. Leh le, ngaˬ hui Laˇ yaˇ miˬ teˇ g'aˇ ve chaw teˇ hpaˍ ha lehˬ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ law mehˍ le. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ laiˉ yaˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ le chi teˇ hkui haꞈ vuiˬ chehˇ-oˬ ve ceˇ, ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo laiˉ yaˇ suhˍ uiˍ ve le, uiˍ ve naˍ baꞈ teˇ nyiˇ mehˆ ve naˉ le, uiˍ jaˇ-oˬ ve k'o naˉ le, chi law k'o teˇ kiˉ lo ve 45 baꞈ g'a ve ceˇ le. Laiˉ yaˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ naˉ le 45 baꞈ g'a ve ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo leh le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo chi hk'awꞈ paˇ awˬ laiˉ yaˇ suhˍ teˇ hpaˍ nawꞈ kuiˬ awˬ ti k'o nawꞈ jaˇ law le, maˇ nawꞈ kuiˬ k'o maˇ nawꞈ law mehˍ. Hk'e te leh awˬ laiˉ yaˇ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ tcuhˇ teˇ hawˇ ve law k'o awˬ hpfuhˇ teˇ ha maˇ gaˬ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ guˇ-e k'awꞈ te awˬ hpehˇ leh le, laiˉ yaˇ suhˍ guˇ-e k'awꞈ te leh shu mvuhˇmiˬ awˬ k'awꞈ hawˉ tawˆ-e ve law k'o, awˬ hpfuhˇ g'a daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ India mvuhˇmiˬ chaw teˇ hpaˍ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ yaˇ suhˍ guˇ-e te-a ve chi teˇ hpaˍ heuˆ-a k'oˆ leh, saˍ loꞈ la taˍ ve hk'a caweh maˇ ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน le, awˬ te chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo laiˉ yaˇ miˬ te maˇ jaˇ ve awˬ te hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ laiˉ yaˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ kaꞈ daꞈ law mehˍ le. Teˇ kiˉ lo ve 40 baꞈ taˍ leh 45 baꞈ hk'a gaˬ g'a ve ceˇ le. Awˬ suhˍ uiˍ ve teˇ moˍ mehˍ le, 40 baꞈ taˍ leh 45 baꞈ g'a ve ceˇ le. Hk'e k'o awˬ tcuhˇ kaꞈ hawˇ leh le guˇ-e naˉ, guˇ-e te leh shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ shoˍ tawˆ-e leh hawˇ tuˬ, ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo laiˉ yaˇ miˬ te-a ve chaw teˇ hpaˍ tuˉ k'o maˇ oˬ ve awˬ tcuhˇ hawˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, laiˉ yaˇ suhˍ haꞈ vuiˬ leh shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo teˇ caˉ k'awꞈ hawˇ k'ai tuˬ ve บริษัท teˇ hpaˍ law k'o le guˇ-e ve kaꞈ te leh, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ leh India mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hawˇ loꞈ-e ve ceˇ le. Chi kaꞈ chi hk'awꞈ paˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ iˉ shiˍ maˍ shiˍ awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ yoˬ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ iˉ shiˍ maˍ shiˍ awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ le naˉ, laiˉ yaˇ miˬ te-a ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ maˇ laˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ. Laiˉ yaˇ suhˍ chi kaꞈ le, chi hk'awꞈ paˇ awˬ hk'a dehꞈ maˇ nawꞈ k'oˆ ma, ngaˬ kaꞈ a laˬ hk'e 20 cehˬ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ suhˍ kaꞈ maˇ nawꞈ mawˬ le. Chi hk'awꞈ paˇ a nyi hk'awꞈ-e maˇ nawꞈ, chi hk'awꞈ-e maˇ nawꞈ, mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ leh mvuhˇ yeˬ hk'a dehꞈ maˇ laˬ ve htaꞈ pa taw le, a suhˍ htaˇ laiˉ yaˇ suhˍ awˬ viˉ viˉ htaˇ naˉ le mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ laˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ ve maˇ nawꞈ mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui laiˉ yaˇ miˬ te-a ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve laiˉ yaˇ suhˍ nawꞈ tuˬ ve naˆ tsuhˇ g'a bawˆ piˇ ve ceˇ. G'a bawˆ nawꞈ ve ceˇ le, maˇ bawˆ k'o maˇ nawꞈ k'oˆ ve law mehˍ le. A lo, a ma kaꞈ naˆ tsuhˇ shaˍ hk'e miˬ teˇ law mehˍ le, nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ. Hk'e k'o, chi hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ le iˉ shiˍ maˍ shiˍ kaꞈ awˬ hpfuhˇ daꞈ law, maˇ mvuh shiˍ kaꞈ awˬ hpfuhˇ daꞈ, laiˉ yaˇ suhˍ kaꞈ awˬ hpfuhˇ daꞈ ceˇ le. Teˇ pawˆ lehˬ caˬ suhˍ caˬ hk'aˇ kaꞈ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ daꞈ ve law mehˍ. Caˬ hk'aˇ kaꞈ hk'aˆ jaˇ law le. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ suhˆ mui awˬ hpfuhˇ kaꞈ daꞈ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o, chi hk'awꞈ paˇ awˬ te-a ve maˇ g'a maˇ ceˇ k'oˆ ma, peuˬ laˇ htaˇ te ve chaw suh peuˬ ve ceˇ, mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o suhˆ k'awꞈ te ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, a ma k'oˆ le suhˆ mui chi kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ k'aˉ le oˇ awˬ te tuˬ ve choˆ tuˬ ve oˇ ve kaꞈ g'a vuiˬ ve law k'oˆ ma, teˇ taˍ ve shehˆ baꞈ ngaˇ baꞈ kaꞈ vuiˬ ve ceˇ a lo le. A ma teˇ ceuˬ te-a kaꞈ awˬ puiˉ cawˬ ve teˇ tiˉ law mehˍ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la leh laˬ laˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw, g'awˇ caˇ g'awˇ hpaꞈ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ law k'o, awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ yawˇ yaꞈ la-oˬ law ceˇ mehˍ le. A suhˉ htaˇ law k'o, keu suhˍ nyiˉ k'oˆ ma g'a hk'aˆ gaˇ laˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, keu suhˍ nyiˉ le nyiˇ suhˍ ve kaꞈ 15 baꞈ ceˇ, teˇ suhˍ ve kaꞈ ngaˇ baꞈ hkawꞈ baꞈ gaˬ-e law mehˍ le. Chi hk'awꞈ paˇ keu suhˍ nyiˉ awˬ hpfuhˇ g'a hk'aˆ gaˇ laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui tuˉ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw le, awˬ hpfuhˇ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la-oˬ law ceˇ mehˍ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, naˍ manˇ kaꞈ k'awꞈ hk'aˆ ve k'oˆ le, a nyi htaˇ tuˉ k'o a ciˉ yaꞈ la-oˬ le. Naˍ manˇ แก๊สโซฮอล์ เบนซิน awˬ moˍ teˇ hpaˍ naˉ. Hk'e k'o k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve hiˉ ha pa htaˇ law k'o le, naˍ manˇ ดีเซล awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ k'oˆ ma. A loˍ taˆ ve k'oˆ a laˇ k'o nyi ma suhˍ kaꞈ tcuhˉ k'ai le, yaꞈ ve k'oˆ a laˇ k'o a ciˉ ha lehˬ a le. Heˍ le, chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ, mui caˇ vaˇ caˇ hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ.